guide today. I hope to have a nice time with me. Don't forget this day forever, okay? And you know that here today we have our program to Luxor City, at the first to the greatest temple, Karnak Temple. Afternoon, we'll cross River Nile to have a cruise. Do you want to take the Hamada? No. Thank you. Þetta er hérna eru rústirnar sem sagt hér í Luxor. Þetta er bara mjög fínt sko. Mjög fallegt. So beautiful. Já. Ok, það bara hérna sem áttu að fara? Nei, hérna. Þetta er kona sem að hjálpa okkur vol að rekja við eitthvað. Alveg. Hún við símanum, þarna sko. Núna ég að labba, þú veist, í einhverju tempel. Og þetta hér sundlaugin í Luxor. Þetta sundlaugin hérna í Luxor. Ættu að hitta hann þarna uppi? Já, ok. Þannig að ég get fara að skoða hann er helling. Hann er sundlaugin. Þetta heilagt vatn. Þarna reykja bara. Þetta bara mjög flott. Very beautiful. No, thank you. No, thank you. Yes. Thank you.